أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Alhamdulillah, wa Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Alhamdulillah, kamane kebe do tigande ŋa xawa. Wa sallim xay faren kama sallallahu alayhi wa sallam. Wa Allah tiga, alhamdulillah, gar ku ni'man suɲo danga, alhamdulillah. Walenki kom mo gara watu ya hambe, mashallah, o kutunga do tembe gadi katoya. Agan hobe gani o kuyi mun lenki o yaxaru o bira moxonga. Alhamdulillah, ma ke masalange, ma ke simmande. A wo ɲano dangani sababe ma yaxun kompu kuya, ma xeeri ŋa ɲinay, ma barke ŋa ɲinay, ma inshallah, ma lagani wo ɲo dangani. Wa i ga tele kane ya, ya hambe. Wona to alhamdulillah nanti ɲaxanga, nanti ni'ma ɲani Allah subhanahu wa ta'ala gara ɲi ko mun dangani, alhamdulillah. Allah xanda nema ɲa seren dangani, an nan xawanta Allah tigana. Na Allah subhanahu wa ta'ala tiga wure heti, na gumbu mani me hobonni riti, duna sunatu. Na Allah subhanahu wa ta'ala tiga a wure heti, na gumbu mani me hobonni sigindan kangal laqe. Na Allah subhanahu wa ta'ala tiga, a ni ke ni'ma be Allah subhanahu wa ta'ala gara ɲandangani, an ga xawanta ɲana ya hambe. Yimu mani meni, i bire mi ga kalla ne gebe mayaxe. A heti i ŋar ŋa ŋugani, a heti na bure ganti maxa, a heti subhanallah, kebe ga ɲana sababi ya, yimu ŋa yaxari ɲaxina, a heti ke ŋanti maxa de. Mais subhanallah, ne Allah ma kitay. Ken kona sere su, Allah subhanahu wa ta'ala gara ne way ɲandangani. An ga bire, alhamdulillah, malle menga xoro, wala malle an ke be gan yaxarenga. Manga bire ne, alhamdulillah, an ga ɲaxan kotanga, an nan xawanta ɲaxan ɲana, hoy Allah subhanahu wa ta'ala ga ɲana yaxambe. O ku kuna lenki, malheureusement, musibe be ga ro kita, an na ho ɲana, manga na duguta, an na toxo tirinindini, dinan kata nangani kan ɲaxe, an na tanga tele dina ɲaxe mundu. A xa be gan, subhanallah, misilimen ni kebe ya, katambi lagarono jarabi ye suno ho, katambi laga ho su ɲana. A na sigi, a na hay i dina ngara ko i dangani ya hambe, i na sigi tay ke moxoya. O na tu nanti, subhanallah, yaxunni ni'ma ɲani. Naxunni ni'ma ɲani, yaxunni sunna ɲani. Xa jingira ɲogo way, a wa telle, a na dalla, a na daga ɲandangani farata. O wa tu nanti comme yugu kumun siki gari katta xay faringa sallallahu alaihi wasallam. Tellement i gara faren xanu, i gara dinan xanu, i kunda sima nanti i nda taxu i ga ma yexi, ke ɲa ɲa i dangani sababe i Allah mbacce ŋa, hoga talan kahinay, i ga cinton katta Allah subhanahu wa ta'ala. Kebe noxu kebe jingira kebe ga ro ku intéressé na an kebe ga ti kere, i nta xa yaxini, i ke i nta yaxini, kudi ga faren sunnan tallan batte yaxambe, faren ti kembe dige sunna, i ke wa yaxini, bari o wa tu nanti fare sallallahu alaihi wasallam, nanti kagu ɲaxaru ɲamaxa. Nanti sere be ga mi sunnan batu, ken ta kahini di ke ya. Jingira be ya, subhanallah, yaxun ga ɲana seren nangani farata, a ga ɲa seren nangani, subhanallah, hobi wajibante ŋa nan kamma, ani sere be an ga ma yaxi, a wa ɲa nanga sababe, an ga tele jeni, wala an ga tele hibure na bari. Ken guno na tu nanti, subhanallah, yaxun ken ni hoani, ni'ma ɲani. Ken ga na dangi xari, Allah subhanahu wa ta'ala, a gara kebe ɲa yaxa lumu pilli na xa yigondo yaxare, lahidu ɲani, o na kentu. Allah, mille muncu yaxi, nki xan xawante yaxi. I ga kebe koni tan mille mun ŋa na cama yaxun ŋa, i maxan cama ho sirenga. Yaxun peti tan mille mun yaxi, xan xawante yaxi. Yaxun ni ho, subhanallah. Engagement ɲani, lahidu ɲani, an ga wutando Allah subhanahu wa ta'ala na. An ga xawanta tunu, ke yaxu, an ga xawanta ɲana yaxambe, an ga sikita yaxambe. Baydi, subhanallah, yaxun ŋa wa kahinda ni'ma horun ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a da hinna yendo xaniye, a da kello yaxallu mun pilli na. Allah da hinna yendo, Allah da hinna yendo o xaniye, a da kello yigondo yaxaren na. Ken kuna, subhanallah, wa tu nanti ga jaxa, yaxun ken ke yaxa sunna i rono, an ga tu nanti yaxu ke, an ga na yaxu an dina ngara kona nangani yaxambe, nanti mangara hinna yen kita yaxu ke noxondi, mangara kina xa xani yen kita, na gem an ga i rono kompe ke, a nan do Allah subhanahu wa ta'ala butten maro. Ken ɲa lenki o komo gara wari yaxambe ndeysaan, o axi yaxare ngara ko yaxambe, yaxunu mani me, an pamantan nanti yaxun citi, an ga na rintan mannara mugu nanti ga yaxun ŋa kerenke ŋa sigi yere. Ken ɲa o na tu nanti, a wa kahinda, subhanallah, hinu benu ya lenki o gara wari nanti, yugondo yaxare, yugo ŋa na yaxare mundu, gelli yugo ŋa ma yaxare mundu, gelli muhilli, xanuye ŋa na ri naxa, i ga se, kenenge projet ŋa ri naxa, lahidu ŋa ri naxa, nanti kunɲu muhilli ga yaxini tan, o ga ngaba kebe walla, comme yugonu ga kono yaxambe nanti, gelli katambila kota nga fixene nanti, wa tamma lagana, yaxaren telle, subhanallah, gelli nan daga du sirundi na fotonu dabari, pour kun fotonu, i gi dagana, i gi kolendo, i do yugo ke naxa, pour duna su ga tu nanti ke yaxare, ke yugo a na mundo. O ku kono, o na ke su noxondi, on xawanta hayni, gelli dina ngar hobe ko dangani, o ga xawanta ɲana, a do dina nga ma ke ko danga, o ga latunay. O na tu nanti yaxun karanga. Nanti islama ko a ma ri daga yaxare ɲa prison. A ga prison ɲa yaxarun nangani, no ɲa go lixindini, kebe ga linŋo danŋa ni, alhamdulillah, ke be ga ni sewoye ŋa, ke be ga no danŋa, subhanallah, a duna su ga sewono tay, islamaxun dina ŋa, mari ke ŋa, kuri i go raga ni go texene. Nanti yaxun kara ŋa, nanti islamaxun ŋa ra duwan kinoya, na haqqen kinoya, yaxun ŋa o na ɲa xoy, subhanallah, o adan ga ɲaana ya hambe. Meselen ke ni soninke ɲa yi, nta sini ŋa telle, sura ku ŋa adan ŋutu ŋa telle ken dabari. O ku ni soninko ɲa yi, o xawanto ɲa ga ɲaana xoy, o adan ga ɲa, o tonga di, comme o adan ga xawanta ɲaana ya hambe. Ma hi bane tan, o na maxa mugu xey fani ŋa ke go sallallahu alaihi wasallam, nanti i ri i ga jukku siru ɲa timmandin. Ani subhanallah, o mamanu, o manu, o xoxonu, jukkun po sirenŋe maxa. Lada, hoye ke, ada ke ga telle ya hambe, a ni gemu soxiye gantay, a ni gemu ganta dinan soxini. O wa ke ŋutu, o na ke ŋutu, o na ken dabari. Xa lenki subhanallah, o ra wari ndeysaan, o ɲa hadamaru mu ben, o hinnanto, o ro adan ŋari, o daga ro wondi adanu ŋa. A ɲo danŋa subhanallah, ko kittindoro ŋu ɲaxini, a ɲo danŋa subhanallah lenki, ko be ga ni subhanallah, sankuntaxu ŋa. O na tu xadi nanti subhanallah, yaxun ŋa na ɲa, hadamaremme, toujours, maxa mungura Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ke be ɲanda, Allah ga na xempendi noxu ke be, toujours maxa xempe ti gella. Gelli an ke be ga ni yaxare ŋa, gelli kata mbilla ŋa ro na ɲaxun konpe ŋa. An ke nda ɲaxen gilondiya, nanti, kayindo hinu benu lenki, o ga ro adanu laga, o ga di yillan kupa, o ga di changeandi, ani subhanallah, ke be ga yaxini, inda ti lenki ɲaxanni lenki a gelli wuri, an da min jangu, an da pejje, a ɲa sere benu yaxintonni, a ɲa sere benu xa subhanallah, i ga ma yaxi, an di suka manten cu, xana ɲaana mani ho, xana ga yiran buru raga, xana ga kellondi, subhanallah. Xana ga taxu, yaxare ŋa xawante, yiramu benu rondini kagumen dangani, a gi kagumen ɲaxalindini, subhanallah, xa kun be ga ni yaxaru, xa yogo yaxi, xa yogonu ma yaxi, a ko zanke min jange linŋoye, an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala butte ŋa xen saxa kota ŋa. Ina yiran buru rondi, yiran be giti danga nuisette nu ɲaani, ina ken photo ŋutu, ina kun filmer, ina tina kun ŋutu, ini sanki réseaux sociaux no noxondi. Subhanallah. Jaxa ku hay kene kan moxo ga munda Allah hinnaye ŋa ɲinoya. O wa munda subhanallah, ɲaxa ŋa na ɲa, n'est-ce pas, irina ina ɲa i ga duwana saranu ndangani. Kan moxo ga munda ku duwawunu ga jabini. Kan moxo no ga munda ke yaxuya, xairin na ɲa yi, barken na ɲa yi, Allah hinnaye na ɲa yi. Ren barkinton nan care ke yaxuya, yaxun ŋa gelli wuro ŋa katambi lanke ŋa telle halle, an da min jangu ŋa xawun telle Allah kutuwa, subhanallah. Xagun telle, xana xa jina ŋa ra, xana ga katta subhanallah, kahir no ku subhanallah. Lenki kahir no ŋa ra ho su ɲi yaxa, i ɲaxa ŋa, o xana gilo na ke ɲa dabani subhanallah. O ga xoyo ku dinan to maxa, ke dina be linŋe ŋa ni, ama ho ho wara subhanallah. Allah fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. A bire maga kalla. Ama ho ho wari subhanallah ga ni nuxun xullaxu ɲa. A bire maga kalla subhanallah. Ama ho ho wari subhanallah nuxun xullaxu ŋa a na ga ma kono dangani. O da ken su wara lenki subhanallah. O ti o ku telle subhanallah. Wondi adanu ɲa wutu. O ni soninka lommu ɲa yi. O na ho telle o ɲaxanu ɲa xoy wolo honu ŋa ɲaana yaxambe ya. O na ho telle o ɲaxanu ɲa xoy hullu ŋa ɲaana yaxambe ya. O na ho telle o ɲaxanu ɲa xoy suraxu ŋa ɲaana yaxambe ya. A wure hesinan to ko o contre, o ni ku suraxun contre ɲa wala hullu ndo wala ho. Mais subhanallah, hadamarenme maxa yi hoditi an xabilandi, an coronda kebe subhanallah ganta kayne. Onda hay mashallah o mamanu, iro manu do xoxonu. I ga ɲi yaxu ɲaana yaxambira ɲanne woye ɲa. Tawa kayinde yaxunu benu Allah subhanahu wa ta'ala. A ga barke lono kun yaxunu ya, ani yaxu kebe ya subhanallah. I ga hoho ɲaana i na ɲaana tinne woye ɲa. Ken kuna ay subhanallah, ono haqile toxo kebe o ga ra wutu zenkiya. Subhanallah, ba su ga tu nanti ke ani wullin taxu ŋa, gelli ɲaxa ŋa mari, o ga raga nanti ke ɲani enterrement de jeune fille. Ken gono no haqilen toxo ke laxe. Ke ŋa dangi xa subhanallah lenki, ke ŋa na dangi hobe tana ga talla ga, a kanu tengani, ani subhanallah nanti ke, waye ton kadi ɲaxa ŋa na ɲa, o na tu nanti ke ŋa honi faden sunna ɲa sallallahu alaihi wasallam. Bayde a ti ande gem hande gemu, ho ganta maxa, jexe ganta maxa, hande gem selinŋe, ho ga gatonŋa hadamare men dangan. An na xawanta daba, an na xawanta ɲaxa ke ɲaxana, ande gem a ga tonŋa maxa ya hande ya subhanallah. A heti nan daga hoɲa kebe an garantay. Et puis xaro ngiri memi sono, i katinu ɲaxa ɲa. Ken ken ke ta tampini telle yimme. I ga ma hutu a soron dangani yere, wala i na ga ɲa selinŋu ɲani, wala ken vermicelle xore do ken couscous xore an. O maxa memi sondi. C'est su ga Allah subhanahu wa ta'ala ga da haqqe kebe kinanga. An xempenti ken pakke ya subhanallah. O na tu nanti walima honi sunna ɲani. Faden sunna ɲa sallallahu alaihi wasallam, sere be su ga tonŋa maxa. Adanun kuna inta bana. Yogonu way, o ko mo ga tu ya hambe, yogonu way, mashallah, tamma ŋa na dege kotambe, a kota ɲani, i ga maɲo lagana, i ga surondini, maɲo ŋa telle halle. Yogonu xa way, ko mo ga tu ya hambe, na taxu, xa sumani me, wala sino mani me, e way, i ga yaxare moxo laga, i ga surondini. A da hitana ko xay no ŋa xawantu haqilen to xay, nanti, subhanallah, lemine ɲaxare ŋa na ɲa katambi laga yaxini. A do yigo ŋa, i wa rono, i wa baka, i wa rono, i wa baka, i wa tele restaurant no, i wa photo nu ŋutu, i wa filmer, i wa hoho ɲaana. An ken be ga ni sarana, ga ɲaxe ŋa ke ŋa, an ta hoho konno ke ŋa. Xa kotambe tamma ŋa na dege bane tan, An na ta lemmen danŋa ni, he, an ga ti tingo be konna, nan taxi ŋuri, an na maxa bugi ŋuri. An na ri ta sax, subhanallah, yogo na ti, he, an kinan da mundu, maxa kine. An kinan da mundu, maxa du kine. Parce que an na maxa ke, nda tambo ɲarondi, labudu ni tambo bagandi. Il faut que ni ɲaxan dabariya. O komo ga ti am ndesan, yogo na ti, an ga na ɲaxan dabari, an ga na tambo londi. An ga ta na hay dine lemme adamani pour an ga lemmen pallana, an ta ho kitan tambo ta bak. Subhanallah, o kuni misilimo ɲa. Komo axi yaxare ke ga ko yaxare, o nta xa wanta tambonu londini me naxa. An ke ga na ti, an ke ga na isa salli, an da sere dema. A xa be, subhanallah, misilimun xa, in xa wanta me dema na, subhanallah. On xa wanta hinnene, wala me dema, soron ta bana, kitayun ta bana. An ga na sebe wari, mashallah, ɲaxa ga maxa. Baye sunda ɲa, mashallah, ke da pani di, ke da kudu di, ke da yirame di, ke da drabu di, mashallah. I ga kebe kono ke tumpi lanka fami i ga soxono. An ga na ken su kame, mashallah, maga sutura ɲa, masha maga surun dema. Xa, an ke na ke rondi na, an ga na ke rondi xa, ma kine ti Allah, na kine pour a na tambo ɲarondi. Ke kine, nda dema. A ke ma kite ho sagani ŋa na ke a sagani ŋa, subhanallah. Ken guro da tambo lono. An ke da tambo londi sere, an ta manari tawa ɲaxa ŋa, wala an ta ro tawe na ɲaxa. Yimu mani meni, ɲaxan ne ɲi maxa nan demandi hondenŋe. Ewa, i kun ɲa, an ke ɲaxa ŋa na yidina, na gemi kun fati. O na ken paye, o na mani ho konno ke laxeya. O na tu nanti, subhanallah, islamaxu ŋa ma ho toxo dangani. Nanti na ɲaxa ɲaxa, islamaxu nda dagando dangani. Xa sasa problème ke gani kebe, ɲaxa ke ku ga ɲaxa na yaxambe. Aro ku o adanu ŋa ɲa, o adanu ŋa ɲa na yaxambe. Aro, subhanallah, dina ŋa ɲa na yaxambe. O na hay gili gam bana, wali ganta bana. O na tu nanti yaxare, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ra ɲa. An ke ɲaxare ga ŋa, an ta hana ɲa na ŋa yaxini, même si an ta hana ga heti. Yaxare ŋa an nan xawa, a ɲaxan kota. Islamaxu ŋa da kebe xaramunde, o na tu nanti, ewa, nanti gorobonaxu. Islamaxu pina ndo xaramundi gorobonaxu. Parce que a haytan, yaxare ɲaxa ŋa na kota mbe, kota hana be a kina ga walla. An nan xawante ke yaxare ɲana gorobone, yiran parampare, an na ronday. Cakka haramparu, an na wuta an na ronday. A ti lenki, subhanallah, ken pinna yendo, ken soyi zay tenga, o ma den cina hukuma ga, i be nde ɲaxan dabanni, kuna ri ni i cakkanun kini, kuna ri ni gorolo mulliti, kuna ho, i kalanu liti, kuna dampu liti, i ga mero honay. A ti xa xona, subhanallah, yogonu way, sere gabi wano, i na ke ɲana hayba i ɲa. I nda taw hayna me kogonci, ma ɲonga na ro ɲaxan noxon hayna me kogonci, an da wadde, cakka kebe ga ro rondi, ɲanda ro. An da ga ke doro ke be rondi, amma ke doro ke tu. I ke xore ke ɲaxa ŋa da ke doro ke a rondi, a daga ya ro. Hay xonna saw, i na ho dambe daga i na konanda, subhanallah. O nan xawante, misilimun ta xawante ɲana kundu. Misilimun nan xawante ɲana kubunu hinne ŋa ɲini naxa. I ta ke ɲa nan xawante ɲana misilimun na. Ke ɲa ni yaxare ŋa ne halle ne kota hana be, a kina nan xawante sewono. Parce que a da yaxaru mani me wari, a da ke yaxare a sugandi, a da ke yaxare a xanu, o nan xawante yiramen po harampare londina, jaban po harampare. A ga hadamadi me maxa kebe, an kita hunu ŋa xempe yaxambe, an na dawari maga siro, yaxare ke a kina na wari. Xa lenki kuna mani ho dabani, subhanallah, o na musiba ɲari ti maɲon dangani. Bayda an na maɲon laga, a na daga salon ŋa, subhanallah, a na daga du sirondi, a na daga du gemundi, xo a ga da ko yaxambe, ti me yaxe ŋa da wari yaxambe. Ewa, subhanallah, i be ga filmandi, yigo be ha mahram ga heti. Ken na ri geli salon noxo, a ga coiffé na, a na filmé. Ewa, a ga yiramu ben rondi na, a na filmé. A na toxo changer, changer. Ken cu ga filmé, subhanallah. I na ken cu daga, subhanallah, i ga sankini réseaux sociaux ŋa. Ke yani hadamaren. Yogonu wa i da me hiri dunaya. Geli ga, subhanallah, continue ɲa daga na jukkun po sire. Ani baraji ŋa gabuni da yaxambe, hay kara halle. Conteneur ke ga, i compte ke ga tallan paka yaxambe. Xa o ku lenki, subhanallah, gelo birantaxu ŋa. O no kontu pakkati mani ho ti junubu ɲani. Ewa, an da ri ɲaxa ŋa, o le kona media mati Allan kanne, bayri hadamaren me. An ken be yimme lenki an téléphone ŋa maxa. An ta xawanta du daga nanga du photo no tay, an ta xawanta du filmer tay. Parce que sécurité nta maxa, garantie nta maxa. Nan tangi ŋar ke photo nu wuta ŋa i ran téléphone ŋa, nan ti ke téléphone ya mangara xasondi. Yimmu mani me lenki, i téléphone nu cangu, bire nu téléphone na problème kita, an na renge suronda nan baɲe. Soron ta bana de, i be Alla kanne gantay. A wa i ro nan téléphone noxondi, a na hankine mani seren dambe, anke mani i hoy, mani yiran dambulondi nan an na kay ɲaxa ya, subhanallah. Ewa, o ra wari lenki ga, sere gabi lenki i na tromper, ewa groupe nu mani me. Ewa, i ro munna daga téléphone la, ni photo nu na ni wutu ni sanki, on xawanta kanna Alla ge lo yimmenu ya. Maɲo ŋa na di, o noxondi, ka hon noxondi. On ta xawanta ke laga no ga téléphone ŋutu, o ga ke laga no ga ken filmene, o ga ken photo no, subhanallah. An ta ken pene tan nanti. Man def ma sa xaaju bi. Ewa, an ta xawanta ken pene tan nanti, ewa, an bane nanti debe ke bane, mais duna su, ke ɲanti le photo ŋay. O nan kan Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala jali nanti, ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Nanti yaxare, misli yaxare, an ta xawanta ho bangandi nan parampore ŋa. An da mugu, a ga ma ɲa halle kebe garante muxene. O ku, dinan da dagando dangani, ɲaxa ŋa ne, o na ɲaxa. Yaxaren ŋa ho sumunde ken ni harampare ɲa, Alla nda yaxaren taga kundu, o ro yiran paramparu londen. Xa Alla ga da haramundi, wondi ku kubunu yaxu ŋa, i ga nta xawanta rondi, i ga nta xawanta walla, o nan xawanta daga, o na mugundi ku ŋa, subhanallah. O ku, o nan xawanta ɲaana, mashallah, o ga suge munda yaxen be, yaxaren ŋa ho sumunda, a na kunda hindambo a munda, o ra wa i sugunu hatti, o na sugu, o ra wa i dangun katta, o na lege, o kunda ha hay ndeysan, o ku Soninkara, mashallah. Ɲaxallinŋe bito mani me, sugun ta ɲemene. Mashallah, sugu liŋo, sugu benu, subhanallah. I do diina ŋa me wutu, an na maɲon manu sugu, maɲon pabanu sugu, maɲon ɲimme, mashallah. Ewa, sugu ɲogon xaway, an ga maɲon talla conseil, an ga talla nukun kullahun koyna, gan xawanta durxotono yaxen be, lenko ra ke suwara, o kura daga nanti ɲaxa ŋa na i liŋono tan, il faut que Alla n kutay ɲaana ɲa. Tant que Alla n kutay ŋa ma ɲa ɲaxa ŋa tan, ɲaxa Alla nte telle. Il faut que na musique ɲa dabari. Katinu ɲaxa n kite telle, ɲaxa kenke, a na xoy bade ɲa tan. Ɲaxa be musique gante ken, keran tay taxu no. O nda taxu, subhanallah, o nda yille katta Qur'ana ndo sunna. O bira moxon cu sirona lenki. Lenki, lenki. Ewa, o garo ladan, o garo adanu cu wara lenki. O ra mani ho kita ken palle. Gello gara o manuro habando maman. Gello gari i ga ɲi ɲaxa ɲaana yaxam. Gello gara ken cu wara, o ga ti o ku lenki. O na génération kurmaɲa, nanto ko an wullintiya, nanti kun xenxento ɲa, lenki o ra mani ho kita halle. O na hay lenki, subhanallah. Gewo, o ra du raga, o ra du exposé, subhanallah. Yaxa buri, subhanallah. A xa be sere ŋa hamma be ga ran cara, a yaxe bure lawa, a ro a yaxe lawa lagana, subhanallah. Lenki an na ri ɲaxa ŋa, duna su yaxe ŋa ŋa, yogo na ti mashallah, yogo xa na ti wo inta tini mashallah, parce que nda ko ni ti laxe sire ɲa, ma ko ti laxa bure. Yogo xa na ti kar, a xa be ga ni dinan tan nanti mashallah ye. Ewa, an na ro yaxundi déjà, an ŋa tu nanti subhan, an do yigo na kori me muko. Wala n ke ɲigo ɲaxare xa, ya yigo ke na simana tan ke ɲaxare, an menta, muɲana ɲana ŋa, jukumpo siru ɲana, wat lenki yaxare ke ŋa na yaxen duna su, i na yaxare ke tigana na kunda, na kunda, xa kagu me ɲimme a na tu, i ga ra sere ndambe be raga, subhanallah, i ga ra sere ndambe be yaxi. Keren ke ŋa, yigo na sa ite na ŋa ni bane, an na hada ŋa ni hillo. An ke yigandi siren taxa seren, jaxa ken na simana ndan ke ŋa, Alla way gol ɲana, Alla way sorande ke sorande, an da simme ke, i ga ra ke be su impose ya ɲaxa ke ga ɲirini, nanti mi ga na ke bagandi, o na haqqile toxo ke laxiya, subhanallah. O moxo ro mulla ga xo, o gi gagana, xoy marchandise ɲagani. 500 000, n ke nte ken lagana yimme, 500 000 gani ke, i na ken cagandi. N ke ɲaxa, kati ɲaxa ŋa, i ra 1 million a riti, ken xo ne na 1 million a riti. Yolla yugo xa hay 1 million ke, subhanallah, a ne xayya. Ken kuno maxa ti yugo ŋa, ken takka hinin do dina ŋa, o na yugo kura, o gi imposer ne, i na hom bagandi kebe a ganti maxa. Yugo na taxu sino mani me, a ga ho kappa me, a ga ho kappa me, a nta mundi ga xenni ho haramunte, a na mundi ɲaxiya, subhanallah, i na sunna ɲa dabari, i na du tanga i maxa xenni hi bure ŋa. A na su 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 wutu, o na konko, a na suro ɲaxandi. A na gem hay homa tuxa dangani, ɲaxan palle, a ga ho be bagandi dépense ŋa. Kerenga ŋa, an ga na digan bane ko, hi gabe wa yugo kuru yaxaru, gelli jonga dunga. Mani hon cigi mera mu kenga ntaru ina, parce que ay li na ta yugo mbutte hakanna na dangani bane, han dangani hillo, parce que a di damma su bagandi kattan. A di damba su bagandi kattanga ho ho ma tuxa dangani. O no haqqile toxo ke laxeya. A na gemu, subhanallah, lenki yaxarun ŋa, au lieu que o na xara, yaxare ŋa xawantiya i kompe lagana yaxa, nda ŋa xawandan kina daron yaxa, mi yaxun ŋa ni kebe. O ma daga ke ŋa ndeysaan, lenki, o xo xone gabe ya lenki, na daga na mani, a, kebe ga ni dangani hobe, kebe ga xote ŋa ni maxa, ɲaxan kota, na mani horondin. N kina na mani ho ɲaani nda, mani kandambe ni maxa, ni xube ke décoré ne kan ɲaxe, na mani goro bona ku dabanni, o ra daga nanti ɲaxa ŋa ke bane yan. Ɲaxa ŋa, subhanallah, gembire, o manu, mashallah, i nda ŋari noxu su, i na noxun xullaxu ɲa da. I nta hay tini katan kina moxo, katan min jange moxo. A ti ke ɲa na min jange, an kina na min jange, an kina nan xana. An ga jangi noxu su ya, subhanallah, i nta ho tan nangan, mais mashallah, mi ga noxun xullaxu dabari. O ku lenki, o ra yaxan xasu kura nanti kunŋa, i kunŋa i tardanto ɲa. O ku saso ko ani lomnu, o no xube ke décoré, an ga na han xube la, an ga na décoré, an ga na tu hanna, hanna sanki réseaux sociaux. Tanke ni goro bone ɲa. An ke goro bona kunŋa, subhanallah, comme gar ko yaxan ba ti a na réseaux sociaux nu kantan. A di kombe ke mani honano, doxondo gajangen do me katte, ke ɲa na xube ke noxondi, subhanallah. Ke ɲa ni, o na tu nanti hadamaren me. An ga na Allah subhanahu wa ta'ala tanga, Allah nan tangan. O nda Allah tanga, na Allah tangani kan moxo, na Allah subhanallah, na Allah haqqun tanga. Ɲaxa ŋa koto ɲinan maxa moxo moxo siya. Xoy o mamanu ku ga konne yaxa me nda ille ga ina nangani hande ma Allah yafu. Ewa, kedi Allah subhanahu wa ta'ala, a kotan banantan Allah go walla. Allah ken ken no walla kota suwani. O na xawanta Allah ken kota ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala go jarabini. Ke xeeri do ke ni'ma be i ga da kinoya. O na ke ni'ma ɲana yaxambe. O na ɲa xoy Allah subhanahu wa ta'ala ga muna yaxambe. Yimmu mani me lenki comme o ukuti ke gar ko yaxambe. Subhanallah, an ga na do ke réseaux sociaux. Kibe ya subhanallah. Xasu tummi hana ɲaxandange halle subhanallah a fati. Yogo way, xasu sikki, hay bane, yimman kara ɲani, yimman kara jewani, ke anda daga, ke anda daga. Te subhanallah, an ga na fatiha, an ɲaxan koy ga, fotun be na ŋa i dabara ɲaxan kota ke. I na kuɲa wutu subhanallah, i gi sankiri do kawo ke subaten. Ti an ta ken penta nanga kara kotan be ga kun foton bagandini. An ga kara kotan be, an da sine kita kodo su ya. Sa hay kara kotan ka wasa ga ɲana anniversaire ne. Sadaka ngane baka hurun nanga de ni subhanallah, min da un an kita. I kara hallen da anniversaire kita kotan be ani ga i sadaka bagandini dangani. Ina foto ɲaxani ku wutu, ina ki wutu, ina to, digamun ca kamma. Ndeysaan, ça fait un an que tu nous as quittés. Ndeysaan, ça fait 2 ans que tu nous as quittés. Ko ana subhanallah réseaux sociaux no. Te foto buru, an ta da kamanga hoho noxondi subhanallah. To watu yaxarin ni haten sutiri ho ana wajibante ɲan. Awa kayni sababe yaxarin ga mi haten sutiri ku foton wondi, ni go ŋi walla. Farin ga ko yaxande sallallahu alaihi wasallam, nanti in tarono aljanna. Aljanna kanen taragan. Hay aljanna kanen taragan. Donc hay ke musiba seren kara halle. O ga daga na subhanallah. Ko nan pinna, o nan duwa dangani. O nta kita hoho ya subhanallah. Foto buru be na kamanga ɲiɲana. O na tuna ta kamanga kara ya hamo xarini kundu ɲa ken kuna ŋaxinu. Nge da xa suka humanten cu xaro ɲille kata Allah subhanahu wa ta'ala. Kebe ga dangi o n tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. O n kana ti kebe kanunten ŋa lenki. Yogonu na ri na sigi, o yogonu na ri o na sigi. Ibe ga ko in ke moxo na de an ke mashallah. Murnena, ina ŋa di subhanallah, ɲaxa ŋa noxumbe Allah n kutaye ŋa yi. Ɲaxa be subhanallah, yugundo yaxaru ŋa me birisana. Subhanallah, Allah butengi kamma. An na ri, an ke na ri taxuna, an na hanke ŋa subhanallah, an ke ŋa nan pate ɲa suturin. Yugon na ro xana ga faden da ken kaba, sallallahu alaihi wasallam. Yugon na maxa ro yaxaru noxondi, o ro yugon na biriseme. Subhanallah, o no haqqile toxo ke su ya. Digame ke ra se su suha, xana yampo maxa. O wallah subhanahu wa ta'ala ɲagana, اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم.